Yeah. Oh baby, don't leave me. Isn't that cool? I know jump one day. Eh. You give me overdose. Baby, just give me your everything, mama way. Hey, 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 hey. Give me something. I need your everything, baby. You're my remedy. D. Turn your body. I need your everything, baby. My dear me. Okay. Hello guys, my people, my followers, bakunzi banje ndetse n'abansi banje abari mu Burundi, mu Rwanda, muri Tanzania, mu Buganda, mu bihugu bitandukanye mwese ndabasuhije nize neze yuko muramoro. Hama nkuko nabasezeranye yuko ntazokwigira ndabahemukira canke nkengesanye kubazanira ibintu bimeze neza nkuko mubibona turi smart, tumeze neza, turaberewe, turiko turasayangana. Hama nogana bisa neza irijwi muri ko murumva ni ryaje do inyuma ya kamera turi komera David Harleyson. Imana ibahezagire. Hama uyu munsi rero nkuko mubibona nabazaniye umutumire adasanzwe atavugwa mwizina. Tumwakire yidondoye avuge wariwe. Imbeko mbanda mu bazinu byinshi tandukanye kamera mubazi yuko yoba amere neza. Namahoro. Ya namahoro ndashima Imana. Urashimana by'ukuri? Cyane rwose. Imana ihabwe icubahiro. Twagere twandaye buke reka ndakubaze unyigore umbwire uri we witwande. Bon, ku mazina yanje nahawe n'abavyeyi nitwa Izeyimana David. Hanyuma nyene kuko nyene twiza turavuka ubwa kabiri jiri nasa n'uwavutse mu mpwemu, navutse mu mubiki nongira nsa n'uvuka mu mpwemu. Rero ngivuka mu mpwemu bwa kabiri nasanze nitwa David Harleyson. David Harleyson. David Harleyson. Bisigura yuko umaze kuvuka ubwa kabiri padiri amaze gukubatiza yakwise David Harleyson. Bo mu bisanzwe si padiri yambatije ni pastor. Ya ico gihe naciye nsanga nitwa David Harleyson. None David Harleyson ubwo pastor akubatize iryo zina ntigeze agusigura ico bisigura? Bo sinawe yari inyise. Nigiye Yesu avuka yavutse bamwita Yesu kuko yari ryamaze guhishurwa. Yanaje gere ryarahishurwa. Bisigura yuko iryo zina ukiri mu nda ya mama wawe David Harleyson yamaze guhishurirwa. Ego. Okay. Mbega abantu bose David Harleyson twotahura iki twomenya iki? Bon, David Harleyson umva David Gambe cyambere na mbere mumva yuko iryo David nyine abavyeyi banyise. Hanyuma Harleyson umva bon, Harleyson ye numugabo yari umugabo wa kera nyene yitwa Harry. Yego. Ya numugabo w'umunyamerika araho yari munavire, umvuze umunavire urumva icarico. Mu cyongereza nico bavuga ngo numusida, umuntu ujya mugabo nyine yatwara basi bajya abantu usanga bagendera mu bwato kenshi. Ya rero niwe nyine yari umukapiteni urumva ko yari ari umuntu w'umuhinga sana. Yego. Rero nanje nita umwana wa Harry. Navutse nitwa umwana wa Harry. Rero nitwa Harleyson. Son murabizi ko ari umwana umuhungu w'umuntu. Ego. Bakunzi ba MIJO Talent TV amazimisi uko muratubwira ati mbega uyu muntu ariko arakora mu gihugu cyacu Burundi ariko arakora ibintu bitandukanye kandi ariko abikora neza avuga neza cyane gose kandi uko murabiraba ni umwana muto. Hama David Harleyson ndifuza abantu beko badukurikirana ubabwire wewe uri giki muri wewe? Bo mu bisanzwe je sinomvuye ko jewe ndi iki cyangwa ndikiriya. Rero bavuga ati iyo ufise ubuzi bwinshi ukora umufise yaho uhagaze. Jewe mvuga ico novuga nuko mu bisanzwe ndi mu cameraman, ndumuririmbyi, ndashobora no ku directing film, ndashobora kuyandika, ndashobora kwandika indirimbo. Bo ndababwiye ibintu nkora sinobimara. Yego. Kuko ni byinshi cyane ni hamwe nosanga ndiko ndabiya gushikaniye cyo kuri ndabuca. Urakoze cyane gose. Bakunzi ba MIJO Talent TV uyu munsi namubazaniye nkuko mumaze imisi muriko muramumbaza David Harleyson. Abantu benshi bamaze imisi bariko barambira ati ngo uyo mutipe ngo uyo mupeti ngo numwana ivyo bintu yemenye ryari. Mbega David Harleyson hari umunigeze kumbwira ati mbega uyo mwana ivyo bintu yabikuye mu nda kwa nyina canke yabikuye he kwa kiri mutoya iyo mpano yaje gute? Nashaka ubabwire ukungene wabitanguye ukungene uri kurabikora naho ubigeze n'igihe umaze kubikoramo. Ya mu bisanzwe je sinipfuza korogota ariko nigihe Yesu avuka. Yego. Yavutse afise impano zitandukanye zo gukiza abantu, gukora ibitangaza, kugwiza imitsima. Naje kugwiza ama video. Yego. Naje kugwiza indirimbo. Umva naje kugwiza mu bisanzwe ico abantu benshi batari biteze. Mu bisanzwe jewe akazi nsanzwe nkora si kamwe natanguye kuva kera nyene bijanye no cameraman.
vraiment nyene ndashima Imana aho ngeze kuko ndavye kuva kera ukuntu nabitanguye ntivyari bihimbaye yego ntivyari bihimbaye cyane. Imana ihabwa icubahiro. Uyu muntu vraiment ari so smart, uyu muntu ari so cool nukuri. Imana igira iki iguhezagire. Bakunzi ba MIJO Talent TV nkuko mu mazimisi muri ko murambwira muvuga amajambo menshi kuvyerekeye uyu mwana akiri mutoya afise impano Imana yateretse muri we. David Harleson cyenda kuzi mu bintu vyinshi, nkuze kumara mu makomedi, nkuze kumara mu muririmbyi, nkuze kumara ikarakora amafoto shoot, nkuze kumara mu bintu vyinshi. None David Harleson ivyo bintu vyose ubikora canke urafise ikintu kigukoresha? Bo mu bisanzwe natumye wantumye ari mwijuru naje gushitsa cyagezwe cyo gukora video neza mu Burundi, gufotora neza, kuririmba neza, kwandika neza indirimbo canke filme. Yego mu bisanzwe nikuza nyene kwerekana nyene akabaro nyene abandi ba artiste nyene mu Burundi nyene tuba dukwiye gukora. Yego hari abantu nyene bansumba benshi, gusa nyene nikujya nyene usanga hari umwigisha n'uwundi. Gusa kandi babizi yuko abigisha kenshi ntibanganye ubumenyi. Yego ndabizi. Hari abansumba, hari abonsumba nuko nyene ibintu bipanze. Gusa nyene ndashima Imana nyene uko ndazi yuko nabo nsumba barafise nabo nyene abo bigisha nkuko naje mfise abo nigisha. Yes. Gusa nyene mu bisanzwe je sindagira kuba umwigisha. Ariko nyene sinshobora kubura umuntu ambwira ati bonyigisha kacanke kariya. Yego nuko nyene biri. Murakoze cyane. Hama David Harleson ndafite ikindi kibazo. Ko numva uri producer, mbega nabahe bastari umaze gukorera indirimbo, umaze kweditinga indirimbo zabo? Bo mu bisanzwe bazi ko kirana Yesu ntibigeze bamyizera ko akiza abantu. Yarakiza ahubwo bakamupinga. Rero jewe sinovuga yuko hoba hari abastari nyene bakaze maze gukorera. Yego niko nyine usanga mu Burundi ahubwo tuba tudafise impano, turafise impano gusa dufise impano zitandukanye ariko dufise impano zo gutezanya imbere. Ashobora gusanga je nshoboye iki gusa kugira nzoro nk'umuntu nyine aza kunshikira kugira nyine nanje nyine menyekane, kandi ugasanga nagikoze neza kugira menyekane ikagorana. Umva ugasanga nyine baje guteza imbere babandi bamaze kugira kwegera imbere bahejeje. Yego rero mu bisanzwe jewe abantu muri video nyine numva yuko ari babandi nyine nabo nyine baba bameze nka jewe baba bacinjira mu mwuga. Je so nicinjira mu mwuga bose ahubwo ntangoye kumenyekana mu mwuga nyine ubu. Yego nahandi kuva kera je narakora. Urakoze cyane gose, nize neza nta kintu nza gusubiramo uko ariko agenda abivuga niko namwe mugenda muragira ikimushinga amatwi mwumviriza kugira ngo mu gihe kiza cyane muri imisi muze umurondere mwe mwifuza guteza imbere impano zanyu. Mbega David Harleson ndafise ikindi kibazo, ukora clip gusa canke na audio urazikora? Bo mu bisanzwe jiwe ndakora video zaizo zose yaba video indirimbo, filme, comedy, biganiro byose ndakora. Hama tugarutse kuri ico c'indirimbo naco bo navyo biri mu nzira. Muzokumva ndabatama. Bo pour le moment David Harleson ari mu ma clip. Nimba ukumubona muharaye ba John Lale bandi batandukanye, David Harleson nawe ari mu ma clip. Nimba ushaka gukora clip iri VIP ifise quality nziza ja kwa David Harleson, mbega David Harleson asanzwe akorera he? Bo mu bisanzwe jewe ahantu nsanzwe nkorera ni muri MIJO Talent TV. Niho hantu je nsanzwe nkorera, unkeneye niho nsanga, ubu ejo hirya yejo no muri kahise niho wonsanga. Ugiye muri kahise nka za filme z'abanyamerika nyene ijya ni fiction, murabiza mu kare fiction kujya umva ngo umuntu yagiye muri kahise ngo yagiye muri kazoza. Je ugiye muri kahise ukaja no muri kazoza hose uransanga. Aho ni muri MIJO Talent TV uransanga. Murakoze bakunzi ba MIJO Talent TV, ngira ndababwira aka kantu kugira ngo ntimuze gucanganikirwa. Turi muri muntuze muri studio nyere za MIJO Talent TV MIJO Talent TV. David Harleson akatubwiye neza yuko ari umu producer wa MIJO Talent TV. Reka rero tubitandukanye, ini studio yuwanje nkoreramwo ibiganiro. David Harleson afise studio yiwiwe akoreramwo neza, ukeneye video clip imeze neza arafise icicaro ciwo ntuze kumondera ngaha ari kwa journalist uza ngaha azwarondera indoro. Hama David Harleson izo bintu rero wabitanguye ryari, iyo mpano yawe watanguye igaragaza ryari? Bo mu bisanzwe mbajije impano sinumenya ari yumbajije uko je mu bisanzwe mfise impano nyinshi sikwiyemera, gusa nyine muri jewe izonzi ziri muri jewe
ziratandukanye kuko nk'ubu urashaka kumbaje ngo impano gashasa ngo majije impano yo kuririmba impano yo gukora video impano yo kwandika impano ni nyinshi murakoze cyane gose umunsi reka mpagarare cyane kucerekeye iki ca production ivy'imbimuze vya video clip kuko nivyo mbona uri kuragaragaza cyane gose muri iyi minsi nivyo shaka nivyo ndiko ndakubaza wabitanguye ryari bo mu bisanzwe mu bijanye na production nabitanguye kuva kera sana mbere ico gihe nafise abajama bakunda nyene n'abakomedien bakunda gukina ibintu by'amakomedi ku bintu bijanye nyene na telefone wazi nyene ibintu nyene by'abantu bakiri hasi nyene niso ico gihe rero barakoresha nyene phone baca baza barambye ati ngo je ngo ndabakamere narakamera mbere nyene ndabikamera nabi uko urazi ko intanga imisosi yamigoye irya mbere narakamera nabi nyene ndihangana rya kabiri rya gatatu hagira igihe nyene ndamenyera simvuga ati burya vraiment ndabona telefone ni level yuwanje narakamera video kuri telefone ku buryo umengo ni film kandi naje no gukora na season kuri film rero nkoze season ukavuga ati vraiment iyi simu ahubwo ni kamera mwakoresheje buke ndevoriwa ndagenda mu gatimu kambere karaho birahara nyine ndatekereza nyine nguma hamwe cenje no mu yindi timu iraho ya kabiri nyene naho nyine birahara gusa ubwa nyuma na nyuma hamwe bavuga ati Imana yibuka bayo ico gihe rero niho naciye mpura nyene n'umuntu ambwiye ati inkunda kwereke timu nziza tujya gukorera mu imeze fresh rero nico gihe naciye nisanga ndi muri MIJO Talent TV kandi ndabishimira Imana cyane kuba nkorera muri MIJO Talent TV barakora neza n'abantu nyine bitonda kandi bihangana kuko mu bisanzwe uravye nta kintu kiga kibura imbogamizi naho duhura nazo nyene kenshi turihangana gusa nanje ndahashimira cyane kuko hari utundi tuntu nyene ndahamenyera ntarinzi kubijanye na production murazi katabamenya vyose nagenda menya bimwe no musombe yatanga gukoresha kamera ndamenya bimwe byinshi bisumba no ku machine ndakorako kugeza ubu kandi nari nibagiye kwabwira ikintu kimwe igihe ntangura gukora ibintu vya production hari mu 2015 uko rero ubu turi muri 2024 murumva namwe yuko akarevo kabaye nyine kiyongereza murakoze cyane gose reka nshimangire iki ahejeje kuvuga ati kuva atangura ibintu vya production yabitanguye muri 2015 utwa tugeze muri 2024 David Harleyson nize neza yuko nabajo line ho kwegeye aho se twitango ba elements aho se twabande uri kuri level meshoza uco nakundiye umufrere brother nuko ari umuntu atigera yishira hejuru benshi avuga ati ngo ntibamuzi ariko arafise izina kandi izina ryo riratekeye ahantu umunsi ryatekurutse mu karibona fresh uzovuga ati kweri hariho impano mu Burundi hama David Harleyson naguma ndakubaze nizihe ntamamyi wage urahura muri kino gikorwa bo mu bisanzwe intambanyi ntizibura twageze gupanga akantu ngo dukina akantu nyene ka comedy rero turarondera ko ahantu nyene twakinira ico basanzwe bita mu cyongereza ngo location tugira dusaba ahantu rero duce dusaba ku bantu batabifitiye uburenganzira baradufata nabi nyine mu nyuma turihangana bakano kutumenyera gasimu twe turakoresha kandi ico gihe murumva ko intambamye ya mbere yari ku kijanye na location ikizere abantu baba badufitiye ntibatwizera ko tuko turondera ubuzima natwe ica kabiri murumva ko ibikoresho byari ingorane kubironka hama kubijanye n'ubumenyi naho nyene n'ukurya umuntu avuga ati jewe ndakeneye kumenya ka wagira ngo urabajije umuntu akazi akakugara ko wagira ngo bikorera ababasi n'ahantu uburondera basi ku bintu bijanye no kurondera ubumenyi kumenya nyene byinshi mu bijanye na production bikakugora mu bintu kintu cyambere cyangoye sana nico kubijanye n'ubumenyi sana byarangoye nahandi ibintu bya production nakanya gato kubimenya nanje murumva ko namaze imyaka myinshi ntarabimenya kandi urumva ari so nuko nyene bimeze gusa iyo uza akantu nyene vraiment urigisha umuntu kamwigisha kuko umva ni kwigisha ngi naco natanguye ndababwira hariho abankuriye abametre kandi ico ndabashimira no nabo nyine bagenda barigisha abandi byiza yo tuzatwitana aho nyine tukigisha abandi ku buryo utwubuzi nunda tumenye niho pore nyine de plus en plus nyine igihugu genda kiratera imbere
bakunzi ba MIJO Talent TV nababwiye neza yuko keshi na keshi je ntakunda gusubiramo ibintu umutumire ariko aravuga niba nababwiye yuko tumaze gutangura iki gikorwa cacu muteza gushinga amatwi kugira ngo mwumve ukuri kose ko umutumire wacu tuba twaronse bw'uyu munsi. Hama murabizi neza keshi na keshi je iyo mbajije intambami umuntu amaze guhura nazo mu gikorwa barimwo keshi na keshi ico kibazo kimaze kuhava incambaza rero nizihe nyungu umaze kubona muri ico gikorwa. Bo mu bisanzwe inyungu maze kubona muri kino gikorwa novuga inyungu ya mbere uramenyekana abantu barakumenya aho uciye bakavuga ati ujya mu jama n'umu director ujya mu jama n'umuririmbyi ujya mu jama n'umweditinzi ujya mu jama kora ibi nibi cyambere cyo ndagishima ko kwanza hame cya kabiri nuko mu bisanzwe je nsanzwe ndi umunyeshure mu bintu bya production hakuye akantu kamwe nko muri bino bihe by'ishure yes mu kwezi kw'icenda murabizi umwaka utanguye w'ishure nashoboye gukora mu tuntu nyene dukoresho nyene twishure tumwe n'utuntu nyene tutu déplacement kuko mu bisanzwe je sinigira hafi ndakora ka déplacement nyene nkumva nyene ibintu ni wane atubwiye neza ko muri ibi bintu vyiwe asanzwe ariko arakora araronka utuntu vraiment tugira iki tumufasha gutera imbere akaronka gakaye akaronka karato akaronka gakaramu akaronka amafaranga bitumega nivuga yuko arakuramo utuntu ngo tutari twishi ariko we avuga yuko tube dukeya atubone kandi aradushima. Bakunzi ba MIJO Talent TV ndabakunda cyane gose ukungene mutwihanganira ukungene mudukurikirana uko bukeye nuko bwije. MIJO Talent TV n'urubuga ruhari ku bwanyu kugira ngo tubatunganize ibintu byose muba mukeneye yuko twogira iki ko twabafasha abastari bose muzamwifuza ko dukoresha ibiganiro yaba uri muri Amerika yaba uri mu Faransa mu bihugu byose bitandukanye umustari je muzontuma nzomuzana ubuho yere kwanza ni mukino umustari ndabazanira uwari wese nifuje mubona maze kugira namaze kumushikana. Hama imbere yuko dusozera iki kintu ndifuza kwanza yuko David Harleyson yovuga akajambo kamwe abwira abariko badukurikirana ni impanuro yohanura ku bandi bantu basanzwe bakora iki gikorwa. Mu bisanzwe icyo nohanura nuko gusa nababwiye ku bintu nk'ibi ni impano kandi impano kuyiduza nakanya gatonya maze kuronka umuntu gusapotinga nko mu bisanzwe jewe na nsanzwe ndi n'umuririmbyi ariko rero kugira ndonke n'umuntu ashaka kunsapotinga ngo tuduze umuziki basi impano yanje yo kuririmba ni so rero gusa nyene byose ndabishimira Imana buke nzoririmba ndabiko notera imbere hanyuma ninamara gutera imbere nanje nzokwibuka abandi gusa cyo nohanura abagenzi banje abaririmbyi abakameramani abakinyi ba filme abakinyi ba comedy byose abagenzi banje nyene muri make ko je hose ndaparticipa ni kuvuga cyo no bahanura nuko gusa nyine boza baritaho gufasha abandi kandi bakitaho nyine kukintu kijanye impano iyo utayikoresha nayipfubusa cyangwa cyangwa wacu papa love yarabivuze nta kwicarika impano kandi yo kwinjiza amadara rero mu gihe uzi ko yo kwinjiza amadara kirazira kuyicarika je gusa nuko mbona nyine ngene notangura kwinjiza amadara gusa mu bisanzwe n'ahandi impano yo zirahari kandi impano ndayifise mu bisanzwe ni gutangura bwo kuyikoresha hakiri kare ngomba ntangure kurondera ibiceri bakunzi ba MIJO Talent TV ndabashimiye cyane gose ukungene mwadukurikiranye kuva tugitangura kugera hagati kugera n'ubuti ko turagera ku musozo ariko re imbere yuko tugera ku musozo imbere yuko tukugara ndashaka David atukugarire ino video yacu kuko numvise neza ko asanzwe ari umuririmbyi reka ayugare mu kuduhereza akasonge kiwiwe akaririmbo kugira ngo nanje umunsi nze gutaha numva umutima wabo hoze ko warusanzwe kuboshwe akaririmbo yes mu ndirimbo ziyawe David Harleyson usanzwe muririmbyi kandi uririmba neza cyane gose mege mutabizi umunyemugira mu bibone kandi muvyibonere muvyemere David Harleyson ndashaka uririmba indirimbo yiwawe nimuza kurimba yicongereza nimuza kurimba y'igifaransa nimuza kurimba y'igihinde arazifise z'igihinde meshaza arazifise ariko ndashaka ukoresha imigwi wacu bw'ikirundi kugira dutahurane twese bo mu bisanzwe kuririmba ndashobora kuririmba
gusa nyene kuba nyenka je yumva mu Burundi before ko yombi kirundi gusa nyene kugira n'abanyamahanga nyene nabo nyene bumva uburyohe bw'indirimbo before ko ubavangire yego ya ntihabashobora kubamo akantu k'igifaransa canke k'icyongereza canke k'igiswahili gusa nyene utegetso nyene bugatamwe kugira nyene Shinwa n'igihinde byose cy'injiza ya okay bo mu bisanzwe jaka yimbo kanje karaho nagomba kwa present na karimbo nyene kakiri nyene niyo mpamvu nababwiye ko mugira ndabatemo nakayembo nyene kakiri nyene kakiko karateye kwa kari muri projet ya kakiko karateye kwa muzo kumva ndabata mu misi miki yes ya bon nakayembo nise everything ya everything This love got me so funny. Kuku konje nkunda biri so scary. Singishaka kutunganya proving your love is sweet while I still as it coping. Yeah. Oh baby, don't leave me. Sindakubusa no champu one day. You give me all fat dozy. Baby, just give me your everything, mama way. Give me something. I need your everything, baby. You're my remedy. Turn your body. I need your everything, baby. Mati your meaty. One time, baby, would you take me to the room? 2 times, baby, you done make us suffer. Oh. Every time you want no good in me, tanja mo bicho. Oh. Whenever you want no good, me tamba Pikachu. Oh, baby, don't leave me. Yeah. Yo. Sinzi ko mwe mwabibonye. Hari ukuntu iyo haraguti uzana usanga winji hehe bunkemo arakano reka kaciye kasha muri mundu urumva mesha examen nibavuna no mutipe ndanifuze ko atova ngahanye wati ngo iyo nkubonye ngo tuma ngo nja mu bicu yewe gaye David Harleyson uyo mudemu atumuja mu bicu no mudemu wawe canke uri singo ya bo mu bisanzwe hari ibintu bita ngo kwitiza n'ibindi bita kwiha ya just no vango naritije cyangwa narihaye gusa mu bisanzwe umudemu wanje manira muzi yes no vango muno mayango naritije cyangwa narihaye oya ahubwo imana yanteguriye niwe wanje tout simplement uyu muhungu ni umunyabwenge afite ubwenge bwinshi ntakubwiye kamufise kandi ntakubwiye katamufise ariko gati umudemu wiwe imana iramuzi aho yera ubwire bro aho uracanganije abakobwa bose gusa indirimbo rafise uyo waririmbiye kandi ashaka ndamubone kugira nanje azotumira ninja mu bicu David Harleyson ndagushimiye cyane gose mani guhezagire kubutangabiye dusanze indibeka bivuge dusanzwe dukorera muri TV imwe ni MIJO Talent TV gusa ni mu producer umukameramani abikora neza cyane gose naje ndo mu journaliste wo muri MIJO Talent TV ariko ntidukorera hamwe mesha zami urazigiye na muronde kugira ngo ndamukoreshe kiganiro dukorane aguma ngara ko ngo ndi busy ndiko nkora ngo bafizo ngo ndi busy ngo ndiko nkora ngo sadbi ngo ndi busy ngo ndiko nkora barinoji bisira mutibyo kwe turi muri industry imwe turi muri team imwe ariko ndagushimiye cyane gose ko witavye kano kamo imana iguhezagire cyane gose reka rero usezere abakunzi banje kandi nabo bakunzi bawe bo mu bisanzwe ndashimiye cyane abakunzi bako badukurikirana kuri MIJO Talent TV kandi nkomeza kubasaba cyane nongeye kubatumira cyane gukurikirana ibiganiro dukorera kuri MIJO Talent TV video dupostinga buri gikorwa cyose dushize ko mudufasha kukijyanye na like comment ndetse na share byose biradufasha cyane kandi mutibage n'ikintu kimwe bise subscribe aho kantu sinzi ko mukumva mu en France bavuga ngo ni s'abonner s'abonner ni muyibagire cyane kuko natwe biradufasha ni gutezanya imbere mes frères on nababwiye yuko ifu dutezanya imbere ndabashimiye cyane mwebwe mwese mukoma dukurikirana kuva tugitangura kino kiganiro twenda duheza nongera ndabibutsa yuko yari MIJO Talent TV yari benyutsa kazenda jenda kibagira guys agomba nyibi arakanu vise mu mutwe ashaka kukanyiba bakunzi ba MIJO Talent TV mukunze kumva kenshi muri presentation y'uwanje ntangura kuvuga izina ry'uwanje je maze ko nitwaje do mwamaze kumenya ujya no kunda kuvuga ati ngo inyuma ya kamera ngo turi kumwe na David Harleyson ngo uyu ngaha
Umewe kunda kwavuga yuko ari inyuma ya kamera. Uho mvuge inyuma ya kamera ko hari inde. Urazi system yakoresheje mutipe n'umusuma. Inyuma ya kamera hari ubusa. Inyuma ya kamera hari ubusa. Ari imbere ya kamera. Inyuma ya kamera hari ubusa imbere yuko dutangwa njyana kumenera ibanga. Ibire yuko dutangura yafasha recordinga acava inyuma intunze inyuma ya kamera acaza imbere ya kamera inyuma ya kamera hari ubusa. Safereka ko tuzi kuzira sare. Bakozi ba MIJO Talent TV nkuko nabibabwiye nkuko nebabwiye umuntu bita David Harleyson naje ndije dor Imana ibahezagire bye bye mubandaye mutugire iki mudishaka ko bintu bitangwa ibijeme mushaka n'ibisheya arakamanuye nuko nuko urenda biturize. Okay bye bye naho gutaha.